Sumbawl business sungah i lut nak le maw, business ah i lut le sum tungah citak ngiat ding. Tua khit ciang khangnote pawlkhat, themkhat hong hawmsawn nuam ing ei maw. Kei hih business ah ka lut sum kha ka sep ahi zong phone card zuak a kipan ka kipat cil pen ka kum 25 lian a kipan ing ei. Tua hi ciang khangnote zong pawlkhat kei nungak lai ing e, kum 28, kum 29 nungak lai ing e ci a, tua dan a business lam pen bang a lunglut lo a om lo ding maw. 25 khawng pa i kipat leh a hoih bek hi pan ei. Tua hi na sum tungah citak ngiat ding, mi kiang sum na leitawi leh na piak ding ni, na cih ni na piak sawm ngiat ding. Bang bang ahi zong, bangzah hamsat zong, tua nu tua pa tungah nang sum tuni hong pia ning na cih leh tua ni a nang piak sawm ding. Tua dan a hanciam ngiat ding. Tua khit ciang a sum i man neihna pen theih sawm ngiat ding. Sum i man neihna ka cih ciang a tun bang kei business tampi sem kawm kai ve ua maw. Sum kha ka sep ciang a, phone pau ziau in a kam pha leng sum lom golpipi in kikhak leh 1000 2000 kimet thei. Tua sum pen zong manpha mah, manpha mah. Tua ban mah, tua bang dan mah a ko huang ah mate ak khong khawi in a zo ak tui tang khat ciang pek khat a ka zuak ngiat uh, tua sum zong manpha. Tua pen a sum manphat cih ciang a tampi pan, baih tak a hong lut ahih ciang a hih a nengte sem nawn kei ning cih tua dan lungsim nei lo ding. Sum pen man nei mahmah hi, pek khat a kipan thupi hi cih ngaihsun ngiat leng sum in i nungah hong delhdelh hi e. Tua khit ciang a itna nei ngiat ding. I lungsimte pen maw, i bawl phat ding, hih van zuak khat ahi zong, customer service a sem khat ahi zong maw, i lungsim pen i kipuah phat ding kisam ei. Khat veivei ciang mi pawlkhat in kei bek ka lungtom lua, hih van khong zuak thei kei ning cih dan ngaihsun lo ding. I lungsim pen en bawl thei. I ciang a lungsausak ngiat ding. Tun bang kei bang customer service maw, mi 100 in ka van hong lei in a mi 99 a lungkim, khat a lungkim kei leh tua khat a lungkim lohna pen bang hiam ci a ken theih sawm maw. Tun example a hong gen leng tu laitak ka zuak mahmah uh thumoh ci pak o. Thumoh pen ken Kawlgam pan ka lak ahi ve. Tun customer tampi tan state tuamtuam pan hong order. State 20 pan hong order. State 10 le state kua ah hong order, customer 19 ah pen lem. Khat a pen na lem lo citciat ci pak o, amau zong Kawlgamte i a bawlna area tawh bang tawh khat na lem lo. Masu thumoh hong tung in a hoih kei deuh e ci leh, aw tua kei tawh kisai lopi, Kawlgam pan ka order hi ve, mi min khente gen ve, tua dan hi lo ding. Ok, tua a hoih lo pen hong zaw kik ning e, ahih kei leh a thak hong tung ciang a thak khat hong pia ning e. Ci na, tua nu tua pa khat na lungkimsak ngiat leh pen mailam ciang tua na sup vat pen a taktak ve, ei a mawk sup e. Tua mi min khinte kiang la en bang en kik thei lo. Tua nga tua 13, 14 na sup hang, na sup hang phamawh lo. A dangte zong nang a met zong kik thei. Tua nu tua pa a lungkim leh aman mailam ciang tampi tak nang kiang, nang i regular customer khat hong hi ding. Tua pen business sapna, a sepna thupi sa mahmah ing. Ei mite pawlkhat pen customer service pen kisiam lo e. Tua dan lamsang pen ken ka hanciam ngiat hi e, ka hanciam ngiatte bek kong gen hi e maw.